Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij nkauj muam phooj ywg tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws na. Zoo siab uas hnub no peb sawv daws tseem muaj caij tig tau rov qab los mus sib ntsib dua thiab. Kuj yog tau ntev loo no uas kuv tsis tau los mus piav tham dab neeg lawm. Hnub no kuv rov npaj tau ib zaj dab neeg thiab yuav coj tuaj tham rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem dua. Zaj no kuj yuav yog thawj thawj zaj dab neeg uas kuv tham nyob rau lub xyoo no na. Yog ib zaj qub qub ntev ntev los mus lawm, tab sis yog ib zaj tshwm sim tau muaj tseeb thiab txaus ntshai kawg nkaus li no, ces kuv ho muab tham rau peb sawv daws mloog tias seb yav thaum ub tej niam tej txiv cov laus lawv tau ntsib thiab tau raug rau tej yam teeb meem txawv thiab txaus ntshai npaum li cas na. Puag thaum ub nyob rau sab hav qhuav hauv lawv lub zos Tiaj Ntoo Qaub na, thaum ntawd lauj, tej niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tseem sib khiav sib raws los mus nyob tsawg tsawg yim xwb. Ces txawm muaj ib yim kwv tij yug tau ib tug tub muab tis lub npe hu ua Choj no. Ces tsis paub hais tias xyov yog ua li cas tom qab ntawd nkawd ob niam txiv ntawd cia li tsis muaj me nyuam li lawm no na. Ces yug tau tib tug tub no xwb ces nkawd hlub hlub kawg nkaus li. Choj lawv tsev neeg los kuj yog ib tsev neeg muaj noj muaj haus muaj nyiaj muaj txiaj thiab no los mas. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces Choj txiv los kuj yog ib tug txawj txawj qeej txawj txawj txog peb Hmoob li kab li kev cai kawg nkaus li. Ces nkawd los yug tau ib tug tub xwb, lub sij hawm thaum tub Choj nyuam qhuav muaj hnub nyoog yog 9 xyoo 10 xyoo xwb, ces nws txiv twb pib qhia qeej rau nws lawm. Tau tsis ntev tom qab thaum tub Choj loj hlob tiav hluas nraug kiag ces nws yog ib tug txawj txawj qeej kawg nkaus thiab. Ces nws yeej niaj zaus mus pab kwv tij neej tsa nyob rau lub sij hawm thaum luag muaj ib siab ob qig muaj ploj muaj tuag. Tau ib lub caij ntug ntawd mas tub Choj lub koob lub moo nrov ncha nthi rau ntiaj tog qaum pem luag cas. Los mus rau ib hnub ces tub Choj niam thiab txiv thiaj li tias, Me tub, tam sim no los koj twb loj tiav txiv neej yawg lawm, koj twb paub qab paub hau txaus, koj niam wb los yug tau koj ib leeg xwb, tam sim no wb los laus heev lawm, kaj ntug zus los wb tsis xav sawv lawm, es xav kom koj mus yuav ib tug nyab coj los mus pab koj niam wb ua noj ua haus thiab los mus npaj koj lub neej no me tub. Ces tub Choj thiaj li tias, Ab niam thiab txiv, kuv niag twb tsis muaj hluas nkauj li, xyov yuav thaum twg li os. Ces Choj txiv thiaj li tias, Me tub, ua tib zoo tham ua tib zoo xaiv es mam xaiv mam yuav nawb mog, wb yug tau koj ib leeg xwb, es wb los kuj txhawj txhawj txog koj lub neej thiab. Ces tau tsis ntev tom qab ntawd ces ua cas nyob rau lub nyuag zos sab nraum ub mus ko taw li 40 50 nas this kev ntawd, ces ua cas lawv txawm muaj ib tug yawg laus laus txawm mob mob na. Mob mob ces kho tsis zoo lauj, ces nws txawm tuag ces cov tub cov kiv thiaj li tuaj mus thov tub Choj mus pab ua txiv qeej. Ces tub Choj twb tuaj mus pab lawv nta dab nta qhua leg qav leg num tiav tag tau ob peb hnub ntawd, ces twb yuav los tsev lawm na. Ua cas tub Choj txawm pom lawv ib tug ntxhais mas zoo zoo nkauj kawg nkaus li, lub npe hu ua Nkauj Cua no na. Ces tub Choj txawm mus nrog tham tham ces muaj siab heev lauj. Ces tub Choj txawm rov qab los tsev tau ob peb hnub ntawd ces tub Choj nco nco tus hluas nkauj ntawd tag kev lauj. Ces tub Choj txawm rov qab tuaj mus rau puag nraum lawv zos, ces txawm tuaj mus nrog Nkauj Cua nyob nyob sib tham txaus yam ib tag hmo dua ntawd lauj, ces nws mam li rov qab los tsev lawm. Ces nkawd twb ua nkauj ua nraug zoo zoo los mus tau ib ob lub hlis ntawd ces ua cas niam thiab txiv pom mas tub Choj yuav tuaj mus lawm tas li tas li li. Ces niam thiab txiv thiaj li nug tias, Me tub, es koj pheej niaj hmo mus es koj mus tham hluas nkauj rau lub zos twg thiab koj mus tham leej twg tus ntxhais? Tub Choj thiaj li tias, Niam thiab txiv, kuv mus tham tau lawm ib tug ntxhais lub npe hu ua Nkauj Cua no, nyob rau lub zos puag sab nraum ub nrad mas zoo nkauj kawg li thiab. Kuv xav hais tias tom ntej no tej zaum kuv yuav yuav nws coj los mus ua neb tus nyab no. Ces niam thiab txiv los kuj tsis hais dab tsi thiab, tsuas tias zoo mas me tub, es yus ua dab tsi los ua tib zoo xyuam xim na, ua tib zoo mam saib mam yuav. Ces cov laus thaum ub mas tsis yog lawv nug li no es lawv cia li yuav tsum na. Lawv maj mam nug seb ua li caj ces Hmoob ntawd zoo li cas, mas tsis yog hais tias tus ntxhais yuav nug xwb, tus tub los kuj yuav nug ib yam thiab no na. Ces mam sib nug sib nug ces hauv tub Choj lawv zos no txawm muaj ib tug nyab uas yuav puag nraum Nkauj Cua lawv lub zos los thiab lauj. Ces nws yeej paub lawv caj ces Hmoob ntawd zoo kawg nkaus li. Nws thiaj li tias, Ub, yawg Nkauj Cua lawv tsev Hmoob ntawd no mas kuv tsis paub zoo thiab, tab sis mas thaum kuv tseem ua hluas nkauj nyob mas kuv niam thiab kuv txiv thiab cov neeg nruab zej nruab zog yeej cav ncha nthi hais tias lawv tsev Hmoob ntawd sis yog tsev Hmoob uas tsis tshua huv no lawm. Ces lawv cov laus mas yeej paub paub lawm na. Ces ub, thaum no lauj, niam thiab txiv nyuaj siab lauj, yuav ua li cas? Muaj ib hnub sawv daws mus ua teb ib hnub tshav kub kub txawm los mus so noj su. Ces niam thiab txiv thiaj li rau Tub Choj hais tias, Me tub, tej zaum wb ua niam ua txiv, wb yuav tsis pub koj tham koj tus hluas nkauj nyob rau puag nraum lawv lub zos nraud ntxiv lawm na. Koj txawm tham los tej zaum wb ua niam ua txiv yuav tsis pom zoo koj yuav. Es yog koj tso tseg tau los tso tseg, koj tsis txhob mus tham ntxiv lawm. Ces Tub Choj tsis paub dab tsi, thiaj li tias, Niam thiab txiv, ua cas neb lam hais li ko na? Es yog ua cas tiag? Tub Choj niam thiaj li tias, Me tub, koj tus hluas nkauj nraud yog cov Hmoob tsis huv na, mas ua niam ua txiv wb thiaj li tsis pub koj tham ntag. Koj txawm tham los wb yeej tsis pub koj yuav, rau qhov tias wb yug tau koj ib leeg xwb, es wb kuj txhawj txhawj txog koj lub neej thiab. Ces Tub Choj hais tias, Niam thiab txiv, es yog Hmoob tsis huv no yog tsis huv li cas na? Ua cas kuv tsis nkag siab tsis tau taub li? Ces Tub Choj niam thiaj li tias, Me tub, ua cas koj yuav ruam tag npaum li koj na? Hmoob tsis huv ces thaum uas muaj ib tug ploj ib tug tuag ces pheej sawv sawv ua dab ua ntxoog rov qab los mus hem los mus tos cov nyob tom qab los mas me tub. Ces ub, Tub Choj nyuaj siab lauj, thiaj li tias, Ua niam, es nim muaj li koj hais ntag? Ces nws niam thiaj li tias, Yog los mas me tub, yeej muaj tseeb li ntawd tiag hos. Ces thaum no Tub Choj ntshai lauj, yuav ua li cas lauj, ua cas tseem mus tham tau lawv ib tsev Hmoob tsis huv thiab. Ces nyob nyob tau ob peb hnub tom qab lauj, ua cas Tub Choj nco nco Nkauj Cua tag kev ces txawm yog hais tias lawv yog tsev Hmoob tsis huv los nkawd twb ua nkauj ua nraug zoo zoo, ces yeej sib tso sib tseg tsis tau li lawm. Ces Tub Choj thiaj li xav hais tias, Ab, ua cas kuv niam lawv lam hais li ntawd ne? Ces kuv sim mus nug kiag puag pem lawv zos seb ua li lawv puas paub txog tej yam zoo li no. Ces Tub Choj txawm rov qab tuaj mus ntag lauj. Tuaj mus txog ces txawm tuaj mus nug ib tug yawm txiv kab hais tias yuav muaj hnub nyoog li 40 tawm xyoo ntawd. Ces nws thiaj li tuaj nug hais tias, Ab, yawm txiv, ua li koj puas paub hais tias Nkauj Cua lawv tsev Hmoob es yog tsev Hmoob zoo li cas? Ces tus yawm txiv ntawd thiaj li tias, Ub, me tub, ua cas koj lam nug li koj? Ces Tub Choj thiaj li tias, Yawm txiv, tsuas yog kuv xav paub xwb. Ces tus yawm txiv ntawd yeej qhia tsis zais lus ntag na, nws thiaj tias, Me tub, lawv tsev Hmoob ntawd mas yog tsev Hmoob tsis tshua huv na. Yog nej yuav tuaj mus tham lawv cov ntxhais no mas ua tib zoo saib ua tib zoo mas yuav, me tub. Ces ub, thaum no ces Tub Choj haj yam ntshai lauj, ua cas tseem yuav muaj tseeb tiag li ntawd thiab, yuav ua li cas lauj? Ces Tub Choj cia li ncaj qha los mus tsev li lawm, tsis mus saib nws tus hluas nkauj li ntag lauj. Ces yeej tsis tu tus hluas nkauj ntawd moo li, ces los lawm ces yeej tsis rov qab mus saib li lauj. Ces Nkauj Cua nyob nyob tos tos ib hnub dhau ib hnub, ib hmos dhau ib hmos, lub caij lub nyoog dhau lawm zuj zus tsis pom Tub Choj rov qab tuaj lauj. Ces nws nco nco kawg nkaus los tsis pom qab yuav ua li cas, rau qhov yus yog ib leeg ntxhais tsis zoo taug kev tawv mus nrhiav seb nws ua dab tsi lawm. Ces nws pheej nyob tos ib hnub dhau ib hnub, ib hmos dhau ib hmos, ua cas tsis pom Tub Choj rov qab tuaj lauj. Ces ab, ua cas Tub Choj mus dab tsi lawm tiag, ua cas nws cia li lam mus ntsiag to li lawm. Tau ib ntus ntawd ces nws yeej noj tsis qab pw tsis tsaug. Ces Tub Choj cia li ua ib siab tsis rov qab mus tham nws tus hluas nkauj ntawd ntxiv na. Cia li los mus nyob hauv zos tham hluas nkauj ua dog ua dig xwb. Ces ua cas nyob nyob tau ib ob lub hlis tom qab no ntxiv ua cas Nkauj Cua mloog nws lub cev txawv txawv lauj, thiab cia li tsis coj khaub ncaws los tau ib ob lub hlis no lawm. Ces nws yeej paub hais tias yeej yog nws muaj me nyuam lawm xwb xwb li ntag lauj. Ces thaum no Tub Choj los tsis rov qab tuaj ces nyuaj nyuaj siab, zaum no yuav ua li cas? Yog niam thiab txiv paub ces ntshe yeej yuav kawg tuag li xwb lauj. Ces kuj zoo hais tias muaj ib tug hluas tuaj lub nyuag zos sab nraum ub tuaj thiab, txawm tuaj mus pom Nkauj Cua ces nws txawm nyiam nyiam tag kev lauj. Ces txawm tuaj mus tham tham nrog Nkauj Cua nyob nyob tau tsis pes tsawg hmo xwb, ces nws cia li ua ib siab mus yuav tus hluas ntawd lawm na. Ces khiav mus yuav txiv ces nws yeej quaj quaj kawg nkaus li, lam mus lawm xwb lub siab ces quaj dhi thiab chim chim siab tas zog tias ua cas Tub Choj yuav mus siab phem tag npaum li. Zaum no nws mam li mus ua neej rau rau siab khwv, kom lwm hnub txawm tias sib ntsib los kom Tub Choj khuv xim nws ntag. Ces tau tsis ntev tom qab ntawd Tub Choj los kuj paub hais tias nws tus qub hluas nkauj ntawd mas mus yuav txiv lawm thiab. Ces Tub Choj txawm los mus tham tham hluas nkauj hauv lawv zos, txawm los mus yuav ib tug ntxhais nyob koom zej koom zos thiab. Ces nyias twb los mus ua nyias neej lawm lauj. Ua cas thaum uas Nkauj Cua mus yuav nws tus txiv ntawd tau tsis pes tsawg hli xwb, ua cas plab me nyuam cia li loj lauj. Ces thaum no ces nws yeej paub hais tias plab me nyuam hauv mas yeej tsis yog nws tus li. Ces nws chim chim siab ces tsis xav hlub lauj, niaj hnub cem niaj hnub ntaus, niaj hnub muab yuam coj mus ua qhev xwb. Tsaus ntuj zus noj hmo tsuag tsuag tag nrho ces da dej huv si, tawm nrog phooj ywg mus haus dej haus cawv, mus tham hluas nkauj tsheej tag hmo mam li rov qab los tsev xwb. Ces Nkauj Cua chim chim siab lauj, tu tu siab, rau qhov hais tias tus txiv tsis hlub. Ces twb txog txog caij uas nws yuav los mus yug nws tus me nyuam ntawd lawm na, tab sis tus txiv tsis hlub, niaj hnub cem niaj hnub ntaus ces muaj ib hnub ces noj tshais tag ces tus txiv txawm tawm rooj mus tham hluas nkauj lawm. Ces nws txawm mus ib leeg mus rau pem nkawd daim teb na. Ces yeej tsis yog ze thiab os, ib qho nyuag deb tsawv thiab. Ces txawm mus txog rau puag pem ces xav tsawg zaj los ua cas yuav chim siab ua luaj li. Tus txiv los tsis hlub, quaj quaj ces nws thiaj li tias, Ab Tub Choj ne Tub Choj, ua cas koj nim yuav cav siab phem rau kuv luaj tiag? Koj nim tuaj dag dag ntxias ntxias kuv es kuv muaj koj tej niag plab me nyuam los koj nim tsis yuav kuv es koj nim khiav mus luam ntsiag to lawm. Koj nim tsis tu kuv moo es kuv los nrog luag nyob los luag nim tsis hlub, luag niaj hnub cem niaj hnub ntaus kuv xwb. Es yog kuv tsis tuag los tseg os, yog tias ib hnub twg kuv tuag lawm mas koj yeej yuav paub xwb los mas. Ces nws txawm muab yeeb noj na, nws dig tau ib qho niag yeeb lauj taub teg no thiab ces txawm muab noj na. Ces muab qhov yeeb ntawd noj tag ces qaug qaug yeeb lauj. Ib hnub ntawd twb yuav tsaus ntuj los ua cas tsis pom tus nyab ntawd los. Ces kuj zoo hais tias thaum ntawd ces lawv muaj ib tug hlob hu ua Vam Txoov no nrog nws tus tub thiab, nkawd txawm tuaj mus yos tua nas rau puag pem kwj ha ces yuav tsaus ntuj, nkawd txawm los mus zaum so rau ntawm lawv lub tsev teb ntawd no na. Nkawd los txog ntua nram qab tsev xwb ua cas hnov dab tsi mas ua qij qawj qij qawj qij qawj sab hauv tsev tuaj, thooj li ua tsis tshua tau pa ntag lauj. Ces nkawd thiaj li qhib plho qhov rooj mus saib na, ua cas yog tus nyab ntawd los sav, ua cas twb yuav tsaus ntuj no lawm es tseem pw tib tug ua tib lub suab txawv tsis txawv saum txaj xwb es tsis mus tsev yog ua cas lauj. Nkawd los mus muab tsa kiag ces qhov muag twb nro tag, ho di ncauj ces dawb tag, ntsej muag ces twb pib dub lauj. Cov yeeb nce tuaj mus ces ntsej muag twb pib xiav lawm tab sis mas tsis tau tuag na. Ces tus hlob ntawd thiaj li tias, Me nyab, ua cas rau koj, chim siab qhov twg es ua cas koj ho tsis mus tsev tuaj hais rau peb xwb es koj yuav tuaj ua dab tsi puag pem tej teb no na? Ces yeej hais tsis tshua tau lus lawm na, ces nws tsuas hais tau hais tias, Hlob, yog hais tias kuv tsis tuag los tseg na, yog tias kuv tuag no ces thov nej mus coj kom tau tus lub npe hu ua Tub Choj no nyob rau puag nraum lub zos Tiaj Ntoo Qaub tuaj mus tshuab qeej rau kuv mas kuv thiaj li zoo siab qi muag nawb. Ces hais tag li no xwb ces cia li nrov qawg ces cia li tuag li lawm ntag lauj. Tus nyab ntawd cia li tuag li lawm ntag ces nkawd ob txiv tub ntawd tsis tau luag lauj, thaum no lawv twb yuav tsaus ntuj thiab yuav li cas lauj. Ces nkawd cia li muab nws rov qab tso pw zoo zoo ces muab qhov rooj pav khov khov ces cia li khiav los mus tsev lauj. Khiav puag pem teb los txog rau puag nram tsev no ces cov neeg tab tom pib noj hmo zom zaws. Ces los mus qw zej qw zos lauj, los mus hais rau lawv sawv daws hais tias, Ub, lawv tus nyab no mas ntshe yog nws noj tshuaj los yog noj dab tsi tuag puag pem teb lawm na, mas sawv daws cia li mus saib seb yuav ua li cas lauj. Ces thaum no mam li txhij neeg mus saib ces mus txog ces tus poj niam twb tuag, plab me nyuam ces ntxob zis, ces ntsej muag twb dub tag lauj. Ces sawv daws tsis pom qab ua li cas ces thiaj li sib pab muab kwv coj los txog rau puag nram lawv zos na. Kwv los txog nram tsev no ces lawv muab tu zam tag, muab tso pw xyab tib tug ywg ntxiag rau ntawm plawv tag. Ces tus txiv mas yeej tsis chim siab, yeej tsis quaj li ntawd, yeej tsis poob ib lub kua muag li ntag. Ces lawv sawv daws thiaj li los mus zaum sib tham sib sab laj hais tias zoo li no lawm es yuav ua li cas. Ces tus hlob ntawd thiaj li tias, Ub, zoo li no lawm mas ua ntej thaum nws yuav tuag na, mas nws tau hais cia hais tias kom cia li mus coj kom tau tus lub npe hu ua Tub Choj no nyob rau puag nram lawv lub zos Tiaj Ntoo Qaub tuaj mus ua txiv qeej tshuab qeej rau nws no lauj. Sawv daws thiaj li hais tias, Ub, yog nws tau muab lus cia li ko lawm no mas ntshe yuav tau mus coj tuaj lauj. Ces thiaj li tso kiag ob tug hluas tuaj mus raws ntag, ces tuaj mus txog ntua rau puag nraum Tub Choj lawv zos Tiaj Ntoo Qaub ces txawm tuaj mus thov ces txawm hais tias, Ub, tam sim no peb muaj ib tug niam tij mas noj tsis qab nyob tsis zoo lawm nawb. Es nws tau faj lus cia rau peb hais tias yog hais tias nws tsis muaj txoj sia lawm, ces kom tuaj thov kom tau koj mus ua txiv qeej tshuab qeej rau nws no, mas txawm li cas los thov koj mus pab peb lauj. Kuj ua rau Tub Choj xav tsis tag thiab lauj, npab, yog leej twg ne ua cas ho paub kuv thiab, ua cas ho kom kuv mus kom tau xwb no yog ua cas tiag ne? Tsis paub ces txawm nrog lawv tuaj na. Ces lawv txawm tuaj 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 txog ces tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag lauj, kuj yog deb thiab. Ces lawv yeej tsis tau ua dab tsi li na, tsuas yog taw kev tag muab tu zam tag xwb. Ces tos kom tau Tub Choj tuaj txog mas mam li tshuab zaj qeej tu siav no ces ua cas Tub Choj los mus zaum ntua rau ntawm ib sab tab tom yuav tshuab qeej tu siav ntag. Mam li ua tib zoo saib mus rau tus niag tuag ntawd nws yuav ua cas yog nws tus niag qub hluas nkauj lauj. Ua cas es zaum no yuav mus txawv tag npaum li. Tos li nws yuav kom kuv tuaj kom tau xwb yog vim li no ne. Ces thaum no Tub Choj ntshai lawm lauj, saib ces tib lub ntsej muag dub nciab xiav xiab xwb ntag lauj. Cov niag neeg noj yeeb noj tshuaj li no mas tuag mas yeej phem phem kawg nkaus li os. Tub Choj xav zoj, Ob, los yog tsev neeg Hmoob tsis huv thiab, tsis tau luag lauj, yuav ua li cas? Ces nws thiaj li tawm plaws rau sab nraum zoov rub kiag rooj ntag ces hais kiag rau sawv daws hais tias, Ub, tej zaum kuv yuav tshuab tsis tau qeej nyob rau nej lub ntees no na, es thov zam txim thiab, es peb mam li ho nrhiav tus tshiab tuaj ua. Cov laus tsis kam li ntag thiaj li hais tias, Ab, me tub, txawm li cas los thov koj nawb mog, es thov koj pab peb tso, rau qhov hais tias tsis muaj leej twg lawm ne. Tuaj tsis tuaj los koj twb tuaj txog lawm ces thov koj lauj. Sawv daws sawv tsees tuaj sab nrad pes lawm ntag lauj. Ces ua tsis tau li cas ces thiaj li tau lees tshuab qeej nyob rau lub ntees tuag no lauj. Ces los mus tshuab qeej tu siav ces yeej tsis tau luag tshuab rau pem taub hau li os, tuaj nram ko taw tshuab xwb lauj. Ua cas thaum los mus tshuab kiag zaj qeej tu siav ces saib ces ua cas tus tuag pem lub ntsej muag tshiab zus tshiab zus tshiab zus li lawm ntag lauj. Ces luag ntxhi ntag lauj, kaus hniam dawb paug ntag. Ces thaum no ces Tub Choj haj yam ntshai lauj, tsis tau luag li lauj, yuav ua li cas thiaj li yuav ua dhau lub ntees no lauj. Ces tshuab zaj qeej tu siav tag ho tig los mus tshuab zaj qeej nce nees. Lawv txawm muab zoj rau saum tus niag nees mas twb tsis zoo zoj tag nrho rau qhov plab me nyuam loj dhau heev lawm. Muab tso pw rau saum tus niag nees ces muab dai rau pem plawv tag mas tib tug dub nciab. Ces ob hmo no sawv daws noj hmo tag txawm pib los mus tshuab qeej ntau nruas lauj, nkij nkloj tig toog nkij nkloj tig toog lub zej lub zos los kuj tsawg yim thiab mas. Thaum muaj ib tug ploj ib tug tuag no tej niag suab quaj suab nyiav suab qeej suab nruas li mas txias txias siab kawg li na. Ces ua cas tshuab qeej ntau nruas txog rau yav 10 moos mus rau 11 moos ntawd ntag na, ces tej poj niam me nyuam ces yeej tsaug zog tag, tshuav cov laus thiab cov uas raug hauj lwm ntawd xwb. Ces lawv txawm nyob ib txhia niag mas pheej nyob sib tham tom ntug cub, ho lub tsev me me thiab ces ib txhia rauv taws rau sab nraum zoov ces txawm ntes taws sib tham luag hi hi ha ha sab nraud ntag lauj. Ces tshuav ib tug tub chiv cawv nrog txiv qeej txiv nruas nyob rau ntawd thiab. Ces kev tshuab qeej kev ntaus nruas ces ib sij ib khob cawv ib sij ib khob cawv lauj. Ces thaum no pib qaug dej qaug cawv thiab lig zuj zus lawm, aub mas tom zom zaws sab nraum zoov tuaj thiab huab cua txias zias. Ua tsis tau luag kiag lauj, Tub Choj ces yeej ntshai ntshai. Ces ua cas tib pliag zoj ntawd lauj, txawm hnov lub teeb uas nyob rau saum tus niag tuag poob nrov kib khlauj rau hauv tus niag qab nees. Thaum mas tsis muaj fais fab ne, ces taws cov niag teeb roj av taws ib lub rau ntawm tus niag tuag, ho tawm muaj peb plaub lub ncig rau hauv tsev pem toj nram hav kom pom kev xwb. Ces ua cas txawm nrov kij khlauj rau pem ces saib zoj ces ua cas lub teeb uas nyob rau saum tus niag tuag lub hauv siab ces txawm poob nrov qhej rau hauv av lawm lauj. Ces sawv daws thiaj li tias, Ua cas lub teeb pem poob lawm? Tsis yog cuaj cuaj hlob es poob pob. Sawv daws rov qab los mus khaws lub teeb ntawd rov qab coj los tso rau saum tus niag tuag ces rov qab muab taws rau. Nyob nyob ib pliag zoj li peb plaub nas this ntawd xwb ua cas rov qab nrov khlauj rau hauv av thiab. Ces thaum no ces tsis tau luag lawm ntag lauj. Ces sawv daws thiaj li tias, Lig lig lawm thiab es nej cov nyob rau sab nraum zoov los no no lawm thiab los rau sab hauv tsev no, es los peb sawv daws nyob hauv tsev no thiaj sov tsev. Qhov tseeb tiag ces sawv daws ces tau ris Hmoob ces twb tshee laim dais lawm xwb ntag nawb. Tab sis sawv daws los mus nyob tag nrho rau hauv tsev ces kuj ib nyuag tau luag me ntsis. Lub sij hawm thaum yav lig lig sawv daws pw tag lawm, ces Tub Choj mas nws yeej tsis tau luag pw li, ces nws txawm mus thov tau ib yim kwv tij uas nyob rau ib lub nyuag tsev sab tod lawm, kem tib lub vaj kab tsib xwb no los mas, ces txawm mus pw rau tod nrog rau ob tug kwv tij thiab. Ces txawm mus pw pw ua cas nyuam qhuav tsaug zog dab ntub looj hlias xwb no lauj, ua cas txawm hnov tib sab tes txias zias xuas kiag nram Tub Choj ko taw ntag. Ces txawm xuas nce zus nce zus los mus rau pem Tub Choj lub hauv siab los mus rau ntawm caj pas. Ces ua cas txawv luaj lauj, ces Tub Choj ruaj kiag qhov muag saib no ntag lauj thaum ntawd na, ua cas pom tib tug dub nciab ho plaub hau ntxhov txoog lawm, txawv tsis txawv li, nres nrheev ntawm ib sab ntug txaj ntag. Ces Tub Choj ntshai lauj, qw tas zaj tas zog hais tias, Nkawd, pab kuv, dab tsi nyem kuv caj pas lawm. Qw npaum li cas sib zog qw npaum li cas los tsuas yog txoj kev uas yog toog xwb ces nkawd tsis hnov li lauj. Ces pw ob tug niag cuag tuag xwb ces tsis hnov li ces twb ua ntev loo no na. Ces thaum no ces Tub Choj zog twb tag nrho ib ce ces tawm fws lug lawm xwb. Ces ib tug kwv tij ntawd nws muaj ntsis dim zig ces nws tsim los ua cas Tub Choj mas yuav ua qi qawg qi qawg qi qawg li. Ces nws mam li txhuam txhuam ntais saib ces ua cas Tub Choj yuav ua tib tug niag txawv tag npaum ob lub qhov muag ces ntsuj lug tag hauv, ob sab tes ces tuav rawv lub caj pas xwb. Ces nws mam li npuaj ceev ceev hais tias, Choj, Tub Choj, ua cas rau koj na? Tub Choj mam li sawv tsim nto plaws los mus ces sawv kiag los mus zaum ntag na. Ces ib ce tuag tag hauv tawm fws lug ntag na, xam ncig lees rau qhov txhia chaw ces tsis tau luag li lauj. Mam li ua tib zoo qhia tias, Ua cas kuv twb hu neb tag npaum li no ua cas neb yuav tsis hnov li? Xyov yog dab tsi los nyem kuv caj pas ub. Ua tsis tau luag li lawm, peb txhob pw lawm lauj, peb cia li sawv mus zaum ntej taws xwb. Ces thaum no sawv daws cia li los mus rauv taws ntev ces yuav kaj ntug lawm thiab nyob nyob pom kev. Noj tshais tag hnub ntawd ib hnub los mus rau hmo thib ob lauj, ces muaj ntsis phem lawm ntag nawb. Lwj lwj lawm ntag ces ua cas tshuab qeej ntau nruas los mus txog ntua rau lub sij hawm ib tag hmo dua tav kiag lub sij hawm qub ntag nawb. Sawv daws ces yeej sib tham ntsuab qees tom tej pem tej ntag. Tab sis thaum no ces Tub Choj ntshai ntshai tas zog lawm ces nws ke tshuab qeej, ke ua laim muag mus saib rau pem tus neeg tuag nyob tsam ces nws cia li sawv los thiab. Ke tshuab qeej ke saib mus rau pem ua cas txawm pom tus nplaim teeb uas nyob rau ntawm tus neeg tuag lub hauv siab mas qaug laim, qaug laim rau nram ko taw thooj li yog tus tuag ntawd tshuab ntag nawb. Ces ua cas yuav txawv luaj li ne? Saib mus rau cov teeb pem toj nram hav mas ua cas nplaim teeb nyob tus yees xwb. Ces tsis tau luag lawm lauj, ua cas yuav txawv luaj li lauj. Ces thaum no mas tib tug ntsej muag o o dub nciab ho caj ntswm tiaj ntees lawm xwb nawb. Twb tsis paub hais tias yog tus qub hluas nkauj li lawm. Tib pliag zoj ntawd ua cas lub ntsej muag txawm tig tib tug caj dab lem cees tuaj mus saib Tub Choj tshuab qeej ntag lauj. Luag ntxhi cov niag kaus hniav ces dub nciab ntag, ob lub niag qhov muag ces rua pliav li ntag no lauj. Ces tsis tau luag lauj, thaum no ces cuag nkaus li Tub Choj ib leeg pom xwb ntag lauj. Ces Tub Choj tso plhuav qeej tseg ces tawm plaws rau sab nraum zoov lauj, muaj ib pab niag tseem zaum nte taws rau sab nraum zoov thiab. Tsis tau luag li lawm ces tuaj mus txwv kiag rau nruab nrab ces sawv daws thiaj li tias, Ua cas es ho tsis tshuab qeej lawm? Tub Choj ces tshee nas di ncauj dawb tag, mas ntxhiab yau yau rau ib tug laus hais tias, Ua, xyov yog li cas nws ho pom tus tuag zoo li ntawd lawm lauj? Ces tus laus ntawd mam li ncaj qha mus txog ntua saib ua cas nim yog tus niag tuag tus nyab ntawd ces lub niag caj dab ces lem cees tiag, ob lub niag qhov muag ces rua pliav ntag lauj. Tseem ua rau yawg ceeb ib plhaws thiab. Ces yawg tsawm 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 na, cov laus mas txawj txawj tsawm na, mas cov tuag li no los mas ces ua lwm ua liam li ntag, yeej tsis ntshai tu siab li ntag na. Ces tsawm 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 tag ces thiaj li kom lawv muab ib daim ntaub pag liab coj los npog rau ntawm tus tuag ntawm lub ntsej muag, kom ua ntsuj pom es ua ntsuj rhiab qhov muag heev no na. Ces yuav ua li cas lauj, sawv daws ntshai tag tsis tau luag li lawm. Qhov lawv muab pam ntev ntev li ntawd mas tsis yog vim dab tsi na, tsuas yog lawv xav muab tso kom lwj lwj seb tus me nyuam hauv tus niag tuag lub plab puas pluam los mus, rau qhov hais tias yuav faus tsis tau ua ke. Ces tus yawm txiv ntawd thiaj li hais rau tus nyab uas tuag los tus dab laug hais tias, Ub, peb kawg txuj lawm ces cia koj sim pab hais ib nyuag lo seb puas raws siab xav li cas lauj. Ces tus dab laug kiag ntag na, nws thiaj li tsawm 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 ntuas ntuas tag, tib nyuag chim zoj yuav kaj ntug ntawd npaim li 3 moos ntawd, ces ua cas txawm hnov nrov tsuag nrov plhom pem tus niag qab nees ntawd lauj. Nrov nploj rau pem ces sawv daws mus saib ces ua cas tus tuag lub plab los ntha hauv, pom tus me nyuam ces twb hle tawv tag, tus me nyuam ces tsw luj ntxiag xwb, kua ntshav ces tsw iab nqhoob meem mias pem plawv tag hauv tus niag qab nees xwb lauj. Ces tsis tau luag kiag, aub mas tom zom zaws thiab, ces sawv daws thiaj li los mus zaum rub kiag rooj sab laj hais tias, Ub, zoo li no lawm ces tag kis ntuj kaj ces nrog ntuj kaj xwb ntag nawb. Pom kev txoog xwb ces lawv ntawg tshais tsuj tsuag tag nrho ces yeej tsis tswm tshav li nawb. Muab kwv tiaj ntees coj mus faus rau pem tim ntug zos lawm. Ces lawv muab faus tag, sawv daws rov qab los mus txog tsev nyuam qhuav yog 12 moos tawm 1 moos ntawd xwb. Ces lawv txawm los mus rau ib phaj niag ntxuag tiam cov thawj lwm ntawd tag ces ub, ho haus dej haus cawv thiab lauj. Ces twb lig tsawv lawm nawb, npaum li 3 moos tawm rov yav ntawd lawm ntag. Ces Tub Choj txawm yuav rov qab los mus tsev no, ces cov xyom cuab ntawd thiaj li hais tias, Ub, kev los kuj deb thiab hla hav zoov xwb ces tso ob tug hluas no xa koj mus kom txog tsev tso es nkawd mam li los. Ces lawv txawm peb leeg los na, ces txawm los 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 ces ub, los ntev loo thiab lauj. Ces twb yuav luag tsaus ntuj txog tes lawm, lub hnub tseem liab pliv puag tim npoo ntuj thiab. Twb los yuav txog rau nram lawv zos Tiaj Ntoo Qaug lawm, ces Tub Choj txawm hais tias, Ub, ob tug npawg, neb xa kuv los txog li no xwb es tshuav ze lawm xwb ces kuv mam li mus. Es neb yuav rov qab mus qhov no rau lawm puag nraum nej zos tshuav deb thiab ces neb mam mus na, es qhov no lawm tod ces kuv mam li mus xwb. Ces ob tug hluas ntawd txawm tias, Ua li ntawd tau mas, tshuav ze lawm xwb ces koj mam li mus na, es wb rov qab lawm. Ces Tub Choj txawm muab kev sim los mus, ho ob tug hluas ntawd txawm rov qab lawm. Ces ua cas Tub Choj los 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 thaum no lub hnub poob nthav lauj, ces txawm los mus txog ntua rau ntawm ib ntu kev ncaj ncaj no mus rau puag tom ib lub niag kwj ha ploj rau tod lawm ntag lauj. Tub Choj tuaj tom no ntsia zoj no rau puag tod ua cas sawv tib tug dub nciab pem qaum kev ntag lauj, tsis deb thaj tsam li ntawm ib ob dag pem xwb ntag. Ces Tub Choj txawm xav hais tias, Ab, yog leej twg ne ua cas twb yuav tsaus ntuj los es tseem tuaj mus nyob rau puag pem tej ntug zos no thiab. Ces Tub Choj txawm los ze zus ze zus saib ces ua cas hnav tib ce khaub ncaws Hmoob ntag. Saib ces yog ib tug poj niam ntag, plaub hau ntxhee yees ntag nawb. Nres nrheev pem qaum kev ntag tab sis mas tig lub ntsej muag rau puag tim roob lawm. Ces Tub Choj txawm los mus txog ntua rau ntawd ces Tub Choj txawm hais tias, Ub, koj yog leej twg na, ua cas twb yuav tsaus ntuj no lawm es koj tsis mus tsev na, es koj tseem tuaj mus nyob rau puag pem tej no hav toj ntxas xwb tsis tau luag. Ces tig kiag los ntag lauj, saib zoj ces ua cas yog nws tus qub hluas nkauj uas tuag es nws nyuam qhuav mus tshuab qeej ntawd los ntag lauj. Ua cas tib tug luag ntxhi ntag lauj, saib ces zoo zoo nkauj li thaum uas nkawd tseem ua nkauj ua nraug thiab ntag, tab sis muaj tib plab me nyuam ntxob zis no lauj. Ces txawm hais kiag rau Tub Choj hais tias, Tub Choj, ua cas koj yuav siab phem ua luaj li? koj nim tuaj dag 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 kuv es koj cia li khiav mus lawm ntsiag moo to tsis rov qab tuaj saib kuv li lawm. Koj puas paub hais tias kuv twb muaj koj ib plab me nyuam lawm no? Twb yog tim koj xwb es kuv thiaj li tsis tau ib lub neej zoo ua, kuv tus txiv thiaj tsis xav hlub kuv. Zaum no kuv yuav los coj kom tau koj nrog kuv mus xwb xwb mas thiaj tag nawb. Thaum no ces Tub Choj ntshai lauj, ib ke tuaj tag ces thiaj li tias, thov txim lauj Nkauj Cua lauj, tsis yog kuv tsis xav hlub koj, tsis yog kuv tsis xav yuav koj, twb yog tsis muaj neeg pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua noj ua haus xwb, es kuv thiaj li los tau ntev zog lawm xwb, tau kuv tuaj txog ces twb hais tias koj mus yuav txiv lawm no. Es thov koj lauj, txawm li cas los koj twb mus ua koj lub neej, kuv twb los mus ua kuv lub neej lawm. Es txawm tsis muaj txoj hmoo koj ho tau ua ntej lawm los thov koj tsis txhob los mus ua li no rau kuv, kuv ntshai lawm lauj. Ces nam zog pem qaum kev los ntag lauj, txav zog los ces tsis tau, txawm li cas los kuv yuav coj kom tau koj nrog kuv mus xwb. Twb yog vim koj ntag kuv thiaj li tsis tau ib lub neej zoo ua, kuv thiaj li txom nyem tag npaum li no. Ces Tub Choj saib zoj tsis khw, caw qia rau nram qab ke ces khiav los mus lauj. Khiav los mus ces thaum no twb tsaus ntuj zuag lawm na, lub hnub twb poob kiag lawm. Neeg ces twb los liaj los teb los dua tag lawm ces Tub Choj khiav los mus lauj. Thaum no ces kev khiav ces tus dab tuag ntawd caum los mus ntag na, kev caum kev hu ntag, Tub Choj, tos kuv tso, Tub Choj, tos kuv tso. Ces khiav khiav los mus ces Tub Choj saib rov qub qab ces thaum no ces hnav tib ceg niag zam tuag hov, plaub hau ntxhov txoog ntsej muag ces thwm lawg caj ntswm tiaj ntees hov, plab niag me nyuam ces dai vias hauv qab plab ntag lauj. Saib ces yeej tsis txawv tus niag uas lawv muab dai rau pem plawv tag lwj lwj ntawd li ntag. Tub Choj ntshai ces khiav khiav los mus tshwm plaws rau puag nram ntug zos ces aub tom zom zaws, ces tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag. Khiav los mus txog ntua rau hauv tsev xwb ces ntog nrov poog rau ntawm plawv tag, ua rau sawv daws mas ceeb tag li. Thiaj li nug tias, Me tub, ua cas rau koj na? Ua cas koj yuav khiav tib tug txog siav qhi li koj, yog ua cas os? Tub Choj txawm los mus quaj ib pluag rau nws tus poj niam thiab niam thiab txiv thiab, mam li ua tib zoo qhia hais tias, Ub, niam thiab txiv lauj, twb yog kuv mus tshuab qeej rau lawv tus niag tuag puag nraum lawv zos nraud, tus niag tuag nraud caum kuv puag tim kev tid los, yeej los txog rau nram ntug zos nrad lawm ntag, thov pab kuv lauj. Aub mas tom zom zaws thiab ntag ces thaum no sawv daws tsis tau luag lauj. Tub Choj txiv los nws kuj yog ib tug txawj khawv koob thiab ces ua tshuab ib zaj khawv koob tag nrho, tshuam kiag nroj rau tej qhov rooj tag nrho thiaj li tias, Me tub, txhob ntshai, txawm li cas los twb los txog tsev lawm ces ua siab loj nawb, nyaj yuav tsis muaj dab tsi lawm. Ces kiag hmo no xwb ntag lauj, sawv daws txawm pw ces ua cas txawm hnov kiag ib lub suab poj niam los mus tuaj kiag pem qaum tsev hu ntag lauj. Tub Choj, kuv nim xav hais tias koj nyob rau qhov twg no? Koj nyob rau ntawm no xwb los sav? Tawm tuaj wb yuav mus os. Ces thaum no tus poj niam los kuj hnov thiab ces tus poj niam thiaj li hais tias, Koj txiv, tsis yog koj mus tham hluas nkauj los los? Es hluas nkauj caum koj los puas yog? Tub Choj hais tias, Tsis yog no koj niam na, tus nraud ces yog tus pas tas caum kuv puag tim ntug kev tid los ntag lauj, tsis yog neeg no, dab xwb lauj. Ces tus poj niam yeej tsis ntseeg li ntag lauj. Ces tus poj niam yeej xav zoj hais tias tej zaum ntshe yog nws tus txiv ua siab tsis ncaj, mus tham hluas nkauj los es txhaum plaub es nws khiav los hluas nkauj caum los mus xwb ntag. Ces nws txawm sawv tsees taws kiag lub teeb ntag na, thaum ntawd mas tsis tau muaj teeb nyem ces txawm taws lub teeb roj av ces nqa mus rau sab nraum zoov ntag lauj. Ces txawm mus saib seb yog leej twg ntag ua cas yuav lam tuaj mus hu nws tus txiv ntuj teb tag hmo li no. Ces mus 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 txog ntua rau pem qaum tsev saib ua cas qhov twg du lug tsis pom leej twg li. Ces thaum uas tab tom yuav tig kiag rov qab los mus tsev no na, ua cas lub teeb tuaj tais tam sim ntawd lauj, ces dub nciab ces nws txawm maj mam xuas maj mam xuas rov qab los mus rau ntawm qhov rooj no ua cas xuas xuas los mus txog ntua ntawm qhov rooj ua cas xuas tau tib tug pheeb ai rau ntawd ntag, tib tug plaub hau ntev ncuv ho nplaum ntxias ntag lauj. Xuas xuas tau tib lub niag dab tsho lau mas loj tsis loj lauj. Ceeb tib plhaw tam sim ntawd zaum ntua rau hauv av ib ce tuag tag, lub niag teeb roj av ces nchuav tag, quaj suab tuag luab lawm ntag lauj. Thaum no ces Tub Choj thiab nrog rau niam thiab txiv thiab mam li sawv daws dhia vij voog tuaj mus txog. Niam pog thiaj li tias, Ua me nyab, ua cas yog koj sav ua cas koj sawv tuaj mus dab tsi ntuj teb tag hmo nraum no na? Ces tus nyab ntawd thiaj li tias twb yog nws dim dim zis es nws tuaj mus tso zis xwb, tab sis qhov tseeb tiag nws tuaj mus saib seb ua li tus tuaj mus hu hu nws tus txiv ntawd yog leej twg ntag lauj. Ces niam thiab txiv thiaj cem cem tias, Me tub, ua cas ntuj teb tag hmo koj tsis sawv ua nyab luag mus tso zis na, es koj tseem yuav cia nyab tuaj ib leeg thiab? Tus nyab ntawd qhia hais tias nws los mus xuas tau ib tug plaub hau ntev ntev hos es tib lub dab tsho laus ntawm nraub qaum ntag. Ces thaum no aub tom zom zaws thiab ces sawv daws yeej paub hais tias tsis yog neeg li, dab xwb lauj. Sawv daws nkag kiag rau hauv tsev ces muab qhov rooj pav khov kho rau rov qab mus pw lawm. Ces ua cas txij ntua thaum ntawd los mus ces pheej hnov tus poj niam ntawd los mus hu Tub Choj tas zaj tas zog lauj. Hu hu los mus tau ib nyuag ntu tom qab ntawd ces ua cas Tub Choj cia li mob lauj. Mob mob los mus tau ib ob lub vij ntawd ces tib tug yuag yuag ces sawv daws yeej xav hais tias zaum no ces Tub Choj ces yeej kawg tuag li xwb. Ces ua neeb npaum li cas los cuag nkaus li yeej tsis pab li nawb. Ces Tub Choj niam txawm muaj ib tug dab laug tuaj txog tuaj mus saib saib, tuaj mus nug tias yog ua li cas ces sawv daws thiaj li piav hauv paus hauv ntsis tag rau. Ces tus dab laug ntawd thiaj li tias, Ub, yog nej twb ua kawg kev tsis zoo lawm no ces sim muab coj mus ntseeg Vajtswv seb ho zoo li cas mas. Ces sawv daws thiaj li muab Tub Choj coj mus tshawj na, ua kev cai raus dej tag ces cia li tsis ua npau suav pom tus qub hluas nkauj ntawd ntxiv li lawm. Tab sis mas tus hluas nkauj ntawd yeej tseem niaj zaus los nrhiav ob peb zaug tom qab no, niaj hmo los hu thiab. Tab sis mas thooj li nws los ob peb zaug ntawd ces tsis pom lauj, los mus nrhiav tsis tau ces nws cia li ua ib siab lawm no na. Ces thiaj li mam zoo zus zoo zus rov tom qab no, ob leeg kuj rov qab los mus ua neej khov kho, ua neej zoo rov tom qab no lawm thiab. Twb nyob nyob los mus txog rau xyoo 1980 tawm ntawd, nkawd mam li los mus tag lub neej txoj sia lawm. Es zaj no los kuj yog ib zaj ntev ntev qub qub los mus lawm, tab sis mas raws li cov laus piav hais tias thaum ub mas yeej muaj tseeb kawg nkaus li no na. Nim no ntseeg ntau lawm tias tej zaum tshuav cov tub cov kiv sawv daws yeej tseem ua neej nyob ntag os. Zaj no los kuj yog ib zaj uas tej niam tej txiv cov laus muab piav tham qhia thiab xwb. Es kuv tsuas nco tau li cas ces kuv piav li ntawd rau peb sawv daws mloog xwb. Es thaum peb sawv daws mloog tag los kom sawv daws nco qab ntsoov hais tias tej yam kev tham li no ces tsuas yog lam piav tham los rau peb sawv daws mloog kom lub hnub lub hmo tsis txhob ntev ntev xwb. Es tsuas thov kom sawv daws tsuas ntsib thiab tau txais tej yam zoo zoo nrog rau xyoo 2023 no mus xwb na. Es peb mam li ho sib npaj siab npaj ntsoov mloog nyob rau li zaj tshiab uas kuv yuav piav tham txog mus ntxiv tom ntej no. Sawv daws nyob zoo, sib ntsib dua.